Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ. Ɛ ruacdan ban liŋ, ɛ ruacdan ɛ cɔɔd la rɛy wec kä South Sudan ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay 11 ruɔ̱n 2023 kɛ jɛn ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ani ti kɔ̱kiɛn dɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci kuäär ni Tut Gatluak cɛ yio̱w ti million ti 36 South Sudan pound. Cɛ kɛ yuɔr piny kiɛ cɛ kɛ thop gua̱a̱th in daan ɛn ka̱m kɛ Unified Force ka̱m kɛ kɛ lua̱ŋ thi̱n rɛy wec kä South Sudan kä Luri. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ thiaŋ ɛn ɣöö ca lat ɛn ɣöö ba nath tin la Unified Force, ba nath tin nhiam kiɛ deny tin nhiam ba kɛ la̱th lät kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ani ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛ cop gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ruacdan ba liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ ca lat nɛnɛ, ca lat ɣöö ci kuäär ni Tut Gatluak cɛ yio̱w ti 36 million kiɛ million 36 South Sudanese pound cɛ kɛ ka̱m dee ni Unified Force tin ca la̱th lät ɛn walɛ. Kä yio̱w tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ ka̱m mɛn tin la dee ni kɛnɛ ji̱ tuaari kɛ nath tin la ji̱ läri tin ci wä gua̱a̱th ŋa̱rä. Cu mɛn nath tin kɔn tin ca ŋa̱r ca jɛ rialikä kɛ kui̱ kɛ gua̱a̱th dan ɛn ka̱m kɛ Unified Force ka̱m kɛ kɛ la̱t thi̱n. Ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö ci Tut Gatluak jɛ lat ɛn ɣöö kɛn yio̱w ti cuɔp kɛ million ti 60 kɛ yio̱w mɛn ti la dee ni tin pay la̱th lät. Ca lat ɣöö ka̱m kɛ kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö dee kɛn nyinkiɛn diaal kɔn go̱r kɛn kɛ dee kɛn kɛ wä rialikä kɛ jɛ kɛ wä diɛn lät. Ci kuäär ni Tut Gatluak, Presidential Advisor on Security Affairs cɛ yio̱w ti million 10 cɛ ka̱m nath tin la la̱t kä la̱t tin kɔn tin ka̱m kɛ nath raar kiɛ tin rial kɛ ŋuani kä ɛn gua̱a̱th ŋa̱r ɛmɛndan ɛn ka̱m kɛ Unified Force thi̱n. Ɛn Tut Gatluak cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee nath dee kɛ tekɛ mal kiɛ dee kɛ tekɛ mat kamnikiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Jɛn tɛth ni lɔcdɛ kɛ ɣöö cɛ lat ɣöö nath ti ti cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kiɛ cikɛ jäny ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ka̱n kɛn ka̱m raar ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca lat ɣöö ba kɛ ka̱m raar kɛ jɛ cu lɛni ŋot bä. Mi nyuuth ni ɣöö ɛ jɛn ni kɛ nath ti ti cikɛ cuc ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ nhɔk ɛn ɣöö bä kɛ luäk kiɛ bä kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee na wä nhiam kɛ jɛ, ci ɣöö lo̱k kɛ kɛ duŋni ɣöö ɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö kɛn kumɛ kɛn rɔɔdɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee rɛ kuak tin kɔn ba la̱th lät kɛ jɛ, kɛnɛ kɛ rialikä. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ ci kumɛ cɛ go̱r ɣöö bɛ tin diaal kɔn tin ŋua̱ŋkɛ Unified Force bɛ kɛ rialikä ce̱tkɛ mëë ca tuɔk ɛn walɛ. Cɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ thöp kä nath tin kɔn tin ca guic ɛn ɣöö ci lat ɛmɔ ci kɛn lat, kä ci kɛn lat ɣöö bikɛ ti diaal kɔn tin dee kɛn mal jakä jaak bikɛ jɛ bi kɛn kɛ rialikä rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö kɛn dee in ti ti kɛn dee in ti nhiam tin kɔn tin bi South Sudan bi kɛn kɛ naŋ rɛy malä kɛ jɛn tukdɛ kɛ ɣöö ba dee ni Unified Force ba kɛ la̱th lät rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ jɛn lɛ daan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn in go̱r kɔn kɛ dee wä rɛy jɔam, dee kɛn cua cup kä nath kɛ mal. Go̱rɛ bi nyuak nath kɔ̱kiɛn ban lɛ jɛ kä lɛr in dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wee, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n.